Şimdi Norveç'ten bir konuğumuz var. Profesör Doktor Inge, Norveç Stavanger'da bulunan Fen Bilimleri Laboratuvarı yöneticisidir. 2016 yılında kurulan laboratuvarın amacı fen bilimleri faaliyetlerinden ve projelerinden sorumlu olan öğretmenler ve öğrencileri bilimsel alanda çalışmalara teşvik etmektir. Profesör Inge, söz sizin. And now we have the pleasure to introduce you to our guest from Norway, Professor Inge, who managed the School Laboratory in Science at Stavanger University in southeastern Norway. The laboratory was established in 2016 to promote science to both teachers and students who are engaged in science activities and projects. Professor Inge, many thanks for being with us here today. The floor is yours. Okay, welcome everybody. Herkes hoş geldiniz diyorum. I've set up I will talk about mathematics in nature. Bugün doğada var olan matematikten konuşacağım. Normally, most people, students or whoever, regard mathematics that take place in Normalde herkes ve öğrenciler matematiği on blackboards. Sunumda tahtada gördüğümüz şekilde aldılar. Nature is full of mathematics. So I will take you a short trip into different mathematical aspects in ben sizi nature. Matematik ve doğa ilişkisi bakımından farklı yerlere götüreceğim. Normally, we define mathematics as a relationship among, as you see, quantities, magnitudes, and properties. Normalde matematiğin tanımı olarak I would like to start miktarlar, büyüklükler ve this is my rakamların arasındaki ilişkileri tanımlayabiliriz. I have a large Ben de family hayatımdan bir örnek vereceğim. And 6 kızım var. Their age, yaşları toplamı 223 years. 223. And very often they come for dinner on Sundays. Bir araya geliyoruz yemeklerde. And we very often have discussed how many different variable seatings we can have on the table. Da olur. Bu masanın In mathematics we call it faculty. You see, şekilde. Bunu matematikte fakülte, faktöriyel diyoruz. You see, me and my wife and our 6 daughters, görüyorsunuz. 40,320 different places we can sit around the table. Bunu yapabiliriz. And the story goes on, as you see. Devam ediyor hikaye gördüğünüz. 5 of my daughters bring along their husband or man. Kızlarım eşlerini getirirse buraya 5 tane. And gördüğünüz gibi 13 faktöriyelle ortaya çıkan 479.001,600 çıkıyor. Artı 7 tur. Everything is mathematics. Matematik her şeydir. Everywhere. Ve her yerde. So now please join me for a small trip further. Şimdi anlatacağım. Küçük yolculuğa dahil olun lütfen. We call it permutation. Permütasyon. Normally order. Sıralama ya da. We can start. Give you a small demonstration. Küçük bir how many different ways can we line up 3 persons? 3 kişiyi farklı şekilde nasıl dizebiliriz? Kaç farklı şekilde görüyorsunuz. Eric and Marcus ve ben. How many different places can we sit in? Kaç şekilde farklı? If Eric is on my left side, Eric solumda. 2 different places. Farklı iki yerde. If those 2, and we can change as well. Değişebiliriz yerlerimizi gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam eder gördüğünüz şekilde. Faculty of 3, which is 3 faktöriyel hesaplayabiliriz. Multiply 1, ve bu da 1, 2 ve 3'ün çarpımı demektir. Different ve 6 ortaya çıkar. 6 farklı sıralama yerleşir. If we go out in nature, doğaya gidecek olursak, look at some flowers, çiçeklere bakacak olursak, sunflower, mesela ayçiçeği gibi. Fibonacci sayısından adding up this, we call it Fibonacci numbers. Fibonacci sayısı, Fibonacci dizisi. Summarize 2 following Fibonacci. 2
arka arkaya gelen sayının toplamının sonraki sayıyı oluşturduğu bir dizi bu. One is 2, and 1 and 2 Gördüğünüz is 3, gibi 1, 1, 2, 2 1, and 3 2, is 3, 5, and 2, so 3, on, and so on. 5 ve gidiyor bu I şekilde. marked the sunflower, you see, Gördüğünüz gibi işaretleri koydum ayçiçek çekirdeğinin 13 üzerine. spirals, marked 13 with green, spiral yeşil olanlar sağa doğru. 21 of those spirals Spirallerin 21'i de maviyle gördüm sola doğru. following Fibonacci number. Burada Fibonacci dizisini görürsünüz. You can even other flowers or Başka çiçekler de görebilirsiniz. pine cones. This is the same Mesela çam kozalaklarında aynıdır dizi. You see on the bottom İşaretledim. side of the cone, you Görebiliyorsunuz. see marked with 8 spirals 8 spirali turning görebiliyorsunuz. left in the picture, marked blue, Soldaki and 13 resimde ve spirals sağdaki marked resimde 13 adet turning görüyorsunuz right. spirali. Sağa doğru. There's quite a lot of very strange things in nature. Çok Look tuhaf at- şeyler, değişik şeyler var burada. Bakınız I've just Nautilus sliced it kabuğuna in two, and you böldüm. see Görüyorsunuz değil mi? a logarithmic. Çok ilginç. Yes, you see it. Algoritmik görüyorsunuz. Very Logaritmik. beautiful. Çok And güzel. if you start as the picture to the left, Soldaki resme bakacak olursak you see those two, and you turn and it's all Fibonacci numbers. Fibonacci sayılarını görüyorsunuz. And if we go back and look Tekrar bakalım. on ourselves, and if you take two following Fibonacci numbers, Birbirini takip eden iki Fibonacci sayısını aldığımızda ve bunları birbirine böldüğümüzde gördüğünüz gibi 8 bölü 5 1.600, and 1.600 higher Fibonacci numbers daha yüksek Fibonacci sayılarıyla as you go gördüğünüz gibi infinity. sonsuzluğa doğru gittiğiniz zaman It approaches the golden ratio. Altın orana We call it yaklaşıyor. phi in mathematics. Pi diyoruz. The phi matematikte. number. Fi sayısı. Look at Bakın this is the burada famous drawing from the year of 1487, Leonardo da Vinci. 1487'de Da Vinci'nin çizdiği meşhur çizim bu. You see quite a lot of golden ratio. Oranını fazlasıyla görüyorsunuz. Look at myself. Kendime bakınız. I measure my height. I am Boyum 1 meter 1.78. centimeters high, and if I divide my height, total height, with Boyumu the position of my belly button, it is bel 1.10. çevreme böldüğüm zaman As you see, 1.10 I am the görüyorsunuz. golden ratio. Görüyorsunuz So now you can bende investigate altın oran var. There's quite a lot of different golden ratio in the face, in the body, Oranlar as vücutta. Leonardo da Vinci draw Leonardo da Vinci'nin a lot çizimleri. of different length of the arm and so on Yani and so on. kol Anyway, ve diğer yerlerde this is, çok fazla değişik we call it a oranlar. harmonious division of Bunu da line segments. çizgi segmentlerinin harmonik bölümü If you have a matchbox and you adlandırıyoruz. divide the sides to each other, you get Mesela the golden kibrit ratio. kutusuna baktığınızda So this böldüğünüzde bile This you can görebilirsiniz. investigate in many different ways. Çok farklı şekilde araştırılabilir bunlar. You know, in Norway we have Norveç'te biliyorsunuz especially in the winter time or in the autumn, özellikle quite awful sonbahar ve rainfall. kışta Very often I yağmurun see these yağar. huge clouds, Bu and I büyük keep asking myself, bulutları görürüm if ve we kendime measure sorarım. the weight inside those big ones, the Bunların pictures of a cumulative, ağırlığını düşündüğünüz cloud. zaman which is, as you see, 5 gördüğünüz gibi kilometers each way, and it's vertical 5 10 kilometre kilometer high. yatay ve dikey olarak 10 kilometredir. 250 Bu da cubic
kilometers. 250 kilometre normally, tekabül eder. Normalde water content in those clouds su içerikli are bu bulutların in each cubic her meter. metrekübünde 1 gram vardır. If we multiply it, as you see, Bunu da this gördüğünüz gibi huge çarptığımız zaman cumulonimbus cloud contains cumulonimbus bulutunda 250,000 tons of water. 250.000 ton su But demek. why doesn't it fall down? Evet. Bu niye düşmüyor peki aşağı? Strange things. If you convert the number of dönüştürürseniz bunu tons of water suya, with elephants, suyun ağırlığını normally the fileye male elephant dönüştürürseniz is about 5 tons. That means inside that cloud 5 ton olarak we have the hesap same edilir. weight as Bir bulutun 50,000 içerisinde elephants. bu da demektir ki 50.000 fil bulunuyor demektir. Okay, the answer why this cloud Cevap, doesn't fall down neden is düşmediğine dair size bu of the bulutun water droplets. su damlacıklarının Only, ebatıdır. They are very, very small. Çok küçüktürler. Approximately 1 Yaklaşık to olarak 100 part of a millimeter. bir That is why they are milimetrenin %1'i floating kadar. in the air. They have to connect and grow a bit bigger, and then Ve bir araya gelerek start bir raining. kütle oluştururlar. I just took a comparison. Şimdi bir Smaller kıyaslama clouds, as you see, 1 cubic sundum. kilometer containing half the amount of water as the biggest sky. That is Sonunda about gördüğünüz 500 tons, oranlarda even more 500 than the biggest ton airplane küçük we have in Norway, bulutlarda which is about 400 tons. ki bu da So, aşağıda gördüğünüz gibi Anyway, Boeing my point cinsinden is, hesap ettiğimizde when you go 400 tondur. outside for a walk in the either it's in the city or in nature, you can see Doğada, mathematics şehirde all over, matematiği her in the yerde sky, görebiliriz. in plants. Gökyüzünde, bitkilerde. And I want to tell you a very nice story. Size You know, çok when we measure ilginç hikayem in var meter, doğada. what Doğa, is a düşün. meter? And the story of 1 meter is a very nice story. Bir can read metrenin it. çok özel bir As you hikayesi see, vardır. The measure of all things. This is the book in Norwegian, but you can hold the whole of it in either on Norveç dilinde bir internet or kitap var. in a book in Bunu English. internette, İngilizce'de Anyway, bulabilirsiniz. just after the French Revolution, Fransız devriminden hemen 2 sonra French astronomers, iki as you Fransız see on the astronom, pictures, Jean resimlerde Delambre gördüğünüz gibi on the Jean top, Delambre and ve down Pierre Mequin, Pierre they Mequin. started triangulating, Bunlar starting in Paris. üçgenler kurarak ölçmeye Jean Delambre başladılar. triangulated Meridyeni north Paris'ten to başlayarak and Pierre kuzey ve Mequin güney yönünde triangulated down to Barcelona. Barcelona'ya Spain. kadar They set up a hypothesis. hipotezi 1 kurdular. meter was Bir- supposed to be the exact 1 to 10 million of the distance Bir metreyi from the North Pole kuzey to kutbundan equator ekvatora measured kadar olan through 10 milyon Paris. birimin 10 And they milyonda used biri olarak algıladılar. as you see 7 years they 7 yıl used ne for aldı this bu onlara? triangulation. Bu This is what I üçgenler did. kullanarak ölçme. Bakın Have- burada görüyorsunuz. Set up measure a distance, and if you have a distance and measure the angles against Üçgenleri high kullanırsanız big burada three, church or whatever. kullandığınız zaman So nereye denk this journey gelirse took artık 7 years, and bu 7 yıl Um, aldı onların. Pierre Mequin, he Pierre didn't know Mequin. when it come to the Pyrenees in the border between France and Spain. İspanya ve There was some- Fransa arasındaki sınıra geldiğini bile He couldn't. fark etti. If I go back, you see, Evet, geldi. Sonra fark etti. he made a measure error, which Bir made alan the oluşturdu measurement ölçmek için. a bit shorter. But according to the story, he was so sad of this mathematical Çok error çok küçük that he bir ended matematik his life. hatadan dolayı görüyorsunuz burada. But anyway. Sonundaki çok üzüldü. if you take, the distance from equator Görüyorsunuz to the North ekvatordan Pole, it's kuzey 90 kutbundan degrees. If you ekvatora kalan olan multiply it
mesafeyi each of these 90 hesaplamları degrees görüyorsunuz. consists of 60 Gerekli minutes. çarpmaları yaptığınız zaman 90 And ve if you 60'ı divide 10 10.000 ile million ve as bunu the 10 meter was milyona 10 to milyonu those 90-60 işleminden böldüğünüz zaman 5,400 minute of arc, you get a distance of 5400 yay dakikası elde 1,852 edersiniz. meters, which is a nautical Bu mile, işlemin sonucu or 1852 a knot, metre eder. as we Bu call da it, bir the deniz speed miline when you go by eşittir. boat. Not deriz buna. So the hypothesis for the meter Hipotes, was they metreye wanted to dair have olan a measure which is bir ölçüm represented olmak in nature. zorundadır But doğada. of course, today Temsil this is not karşılığı bulunan. accurate enough. So today we have O other zamanlar tabii ways çok to net değildi bu. measure a meter. Bugün net. So measurement Ölçümler presupposes a division of öngördüğü bir that şey everything can vardır. be measured. Her Of course, we şey have all ölçülebilir. those natural Bir units, bölümü vardır. number of Kısmı vardır trees, bunların. animals, whatever. Doğal üniteler, And as doğal we call birimler, those, if sayılar, we divide them hayvanların up sayıları, in ağaçlar, artificial units, yapay birimler vardır. reference system. Uzunluk gibi course, bir referans we are olarak alırız familiar with bunları. nanometers, Metre which gibi, is, as you saniye see, gibi. Görüyorsunuz 1 nanometre billion var. nanometers in 1 meter. 1 milyar nanometre. But what 1 is milyon time? mikrometrede. What is the unit for time? Peki zaman için course it ölçü is, nedir, birim nedir? The Earth, one round around the sun, which is, but it's not accurate with a number Güneşin of days. etrafında So we have to add, as you're familiar with, one yapacak day olursak, each 4 years. görüyorsunuz So, bir yıl Time 365.25. we can measure today exactly with Zamanı bugün precise çok ayrıntılı, instruments, hassas bir şekilde but back, ölçebiliyoruz. history. Tarihe We bakacak have olursak, hourglasses, either kum sun saatleri, su or the saatleri, picture to the left. resimde water solda clocks. gördüğünüz gibi. According to the history, Leonardo da Tarihe Vinci invented a very bakacak nice water clock. olursak, Leonardo da A Vinci'nin container çok üstün bir which was saat, filled up su saati icat ettiğini görürüz. Bir kap. during the night when he slept, and when it was filled up, it raised up his bed. He was very nice. Dolu olan bir kap vardı. So in school, we can have Bunu kendi zamanını ayarladı. for the students, Okulda we can have öğrenciler many için ways to measure time. Zamanı ölçmek için bugün Another way you can do birimimiz var. at home or at school is Evde, to set okulda yapabileceğimiz sun başka dial. bir şey. Bir no güneş moon, saatidir. no moon. Görebilirsiniz. You can do it with this picture to the left is from a kindergarten in Sweden. Solda As you see that, İsveç'teki bir anaokuldan görüyorsunuz You resmi. can either stick or whatever, and when the sun Bir is up, çubuk ne you have geçerse the shadow dikey olarak. following. Bunun gölgesini Change takip ederek position of the shadow will change gölgenin during the day. pozisyonunun değişimine So göre this is saatleri what I tahmin recommend edebilirsiniz. setting up a sundial. I have Bu every summer I set up a güneş sundial saati bir in my şekilde. garden. Ben for bahçemde my, her yaz bu This the güneş people visiting saatini us have kurarım, ayarlarım. and see what the sun is. But Farklı verileri takip edebiliriz. look at this. This used to be Buna huge bakınız. tree trunk. Bu bir Same ağaç as I have gövdesiydi bir zamanlar. Radyokarbon As you see, çam ağacını görüyorsunuz. Radyokarbonla This was a kaplanmış bir huge yer. pine tree. I come across it many years ago. Çok uzun yıl önce But rastladım this buna. was dated by carbon 14. Radyokarbonla Tree ölçüm was living yapıldı. for Ve 6,000 bu years. ağacın just 6.000 outside Stavanger, yıldır where we are now. yaşadığını So this is keşfettik. another way Bu da to başka measure bir time. yöntem. Zamanı It's ölçmek like için. clockwork, ticking backwards. Yani geriye this doğru sayan bir tree saat gibi algılayacak olursak The cells died, and the number of
carbon-14 within this tree trunk. Bu ağacın gövdesindeki radyo karbon started disappearing from it. So this is a method, of course, we can measure from ile hesaplanabilir. Less than 50,000 years. So evet. If you look at şimdi baktığımız zaman mussels, marine mussels, these mussels are from the Mediterranean, from Greece or Spain. İspanya, Yunanistan gibi Akdeniz ülkelerinden bunlar. There are one on the right side with the black dots. They are from Africa. Very nice pattern. Afrika'dan so you see, harika you desenli. can have a look. Bakın. So, I will ask you to when you, as I said, if you go out on a walk or a hike, yürümeye çıkarsanız, pick up either mussels or look at the flowers. Toplayın. The one on the left, böceklerden, çiçeklerden göreceksiniz. Squares. Very few plants have tiny. It's a lily. Bakın. Fritillaria meleagris. This picture is taken at the university. Bunlar üniversitede çektiğimiz resimlerdi. We have this very nice symmetric pattern. And in the tulips, bir çiçek görüyorsunuz. as you see, 6 Sağda da bir flower consists of 6 leaves. 6 yapraklı. And of course, if you slice kiwi on the left, you have a very nice soldaki resimde gördüğünüz gibi pattern. Harika bir radyal desen göreceksiniz, dairesel. We normally have quite a lot of snow in Norway. If you look at them in microscope, you have very nice mikroskopta baktığınız zaman radial, bu harika radyal dairesel şekli görürsünüz kartanelerinde. Ve kelebekler, comes normally during the summertime. I have set up different plants in my garden for collecting butterflies. So nature is full of mathematics. Either you can, matematikle doludur. Another way, if you have a walk in the woods, our ormanda tallest tree, yürürken back in the school, we learned the method bu shown on yöntemi the left görmüştük. side. You can measure the height Ağaçların and set yüksekliğini down the ölçmek için. height as a length and then measure the length. Evet, Or you can do it şekillerde gördüğünüz as I gibi showed you çeşitli yöntemler var. the right side. Sağda gördüğünüz This gibi is just a piece of wood, bu bir 30 parça centimeters, 30 and I have santim. 1/10 of it, 3 centimeters Üçte biri down olan here. altta işaretlenmiş 3 santimlik can bir measure kesimi it. var. Bu şekilde bunu da By kullanarak walking back and ölçüm having, yapabilirsiniz. for example, the tree İçeri doğru inside, yürüyüp and just ağaca multiply by bakıyorsunuz. 10. So Bunlar there's quite a lot of different ways you can işaretlenmiş yer onda look biri. at nature. Oradan and you can even hesaplayabilirsiniz ağacın tahmini boyunu. you see the Gördüğünüz beehive on the left, solda you see bir arık kovanı. hexagons, very nice. Altıgenler harika. And it's a very strange reflection. Why do bees make Değişik hexagons? bir yansıma. Why don't they Neden make altıgen squares? bunlar? Neden? They haven't. They have a Halbuki very tiny, small brain. Bu 12'de But var. that is Hidrojen açısından. due to the evolution, of course. And if you go microscopic, look into cellulose fibrils, Selüloz find the same iplerine bakarsanız hexagons again, mikroskopla bu setting up altıgenleri the plant tekrar tissue, görürsünüz. either Bitki in a dokusunda, normal flower or in a tree normal trunk. bir çiçekte ve her yerde görebilirsiniz bu tip desenleri, yapıları. But if you will use mathematics to determine Matematiği the tree's kullanırsanız age, bir ağacın yaşını belirlemede in the middle, this is a picture of bir resim drill. görüyorsunuz. You can drill inside Bir will matkapın lead iç to kısmını görüyorsunuz. a mark, of course, on the tree trunk, and then you can Gövdede bir measure
işaret the yapıp number of rings inside the stem. ölçebilirsiniz. Or İçerideki halkaları as- kullanabilirsiniz. if you can, if you see a huge tree like the one on the Veya left, soldaki gibi you can büyük bir measure ağaç görürseniz circumference ölçümü, around it and divide hemen by çevresini 2.5 ölçüp because the circumference köklerin üzerindeki kısımdan iki grows, buçuğa bölebilirsiniz. in most European countries Çoğu by Avrupa 2.5 ülkesinde centimeters each year. So you iki don't buçuk need to santime tekabül take the eder tree down olduğu or kill kabul it edilir. to Her measure yıl büyümenin. age. Easily yüzden done iki by buçuğa bölüyoruz. mathematics. Matematik işte bu. Quite a lot of strange things Daha is to be değişik, observed in ilginç nature. şeyler de var doğada. If you come to the United Gözlemlediğimiz. States on the eastern part, you can come across this Mesela burada cicade. Amerika'nın It's doğusunda called bu Ağustos böceğini 17 years görebilirsiniz. cicade. 17 yıllık Ağustos böceği. It's very strange mathematical Çok değişik bir matematiksel olgudur, fenomendir, doğa because fenomenidir. it stays down in the ground Çünkü yer altında kalır. for 17 years. 17 yıl boyunca. Not 18 or 16, but exactly 17 years. 16 değil, 18 değil. And Tam they olarak all, 17 yıl. come up of the ground at the same time. And Ve they live only aynı for a few anda weeks as adults. yukarı çıkarlar yetişkin olarak ve birkaç hafta All sürer bundan nature sonra is yaşamları. filled up with such a Tüm different doğa phenomens. bu tür fenomenlerle doludur. It's up to you to point it out or have a look in Size bağlı nature, bunları keşfetmek, görmek, read about it. bunu okuyabilmek. My suggestion Benim is önerim, this is görüyorsunuz burada. down to the bottom is this book I talked about. Evet, This anlattıklarımın book yer was aldığı his bir kitap PhD var. degree. PhD He took formasında it by da var. book came 2004 thereabout, Ken Alder. But I will recommend if you're interested in Bunu going önereceğim. deeper into the mathematics in nature, Yani doğada modeling var pattern olan in natural world. matematik Get hold modellemelerin of John ele alıyor. Adams' book. He was an John author. Adams kitap. This book is kitabı. normally Bu you can find it at most libraries or even çoğu online. kütüphanede veya Version. online olarak mevcut Or ulaşılabilir. if you're interested in history, Tarihe lot ilginiz of- varsa very çok fazla bilgi var. exciting things, Heyecan verici especially in your şeyler var. country, Turkey. Özellikle Quite de a lot of mathematics Türkiye'de took place there in the antique var. cities. You find Antik those şehirlerde in the history of mevcut. mathematics. I will recommend to start by Wikipedia or Wikipedia ile başlayıp something like matematik that. tarihine ilginiz varsa veya bu tür bir şeyle. Thank you all for listening. This was Çok my teşekkür ediyorum. speech. Benim sunumum Thank you, bu kadar. people. Herkese çok teşekkür ediyorum. We would like to thank Professor Inge Christ for his exciting presentation from his laboratory. This goes to prove that science can be accessible and really excited if brought to life. Profesör Doktor Inge Christ'e laboratuvarından gerçekleştirdiği bu ilginç sunumu için çok teşekkür ederiz. Bu sunum hayata geçirildiğinde bilimin daha erişilebilir ve daha ilginç olabileceğini bize kanıtlıyor.